El siguiente ejercicio lo puedes realizar ya sea acostado o sentado según sea tu preferencia. Recuerda no cruzar ni brazos ni piernas en realizar este ejercicio. Toma una respiración profunda. Y presta atención a la inhalación y la exhalación. Continúa realizando este ejercicio de inhalar y exhalar suavemente. Puedes hacerlo a tu paso. Permite que tu cuerpo marque la pausa y que él mismo te vaya relajando. Recuerda que no estamos cambiando nada, simplemente estamos dejando ser el cuerpo lo que es. A continuación, escucharás un audio con sonidos de la naturaleza. Presta atención a cada uno de los sonidos y a las sensaciones que transmiten estos sonidos a tu cuerpo.
Una vez que termines de escuchar los sonidos de la naturaleza, te voy a pedir que nuevamente prestes atención a mi voz. Y te voy a pedir que lentamente te hagas consciente de la posición de tu cuerpo. Muevas tus manos, muevas tus piernas, tu cuello, tus pies. Y cuando te sientas listo o lista, abre tus ojos y regresa al aquí y a la ahora.